For Weidman, black trunks for Uriah Hall. Here, look at this. I'm not gonna look, Joe. Just tell me. It mirrored what happened with him and Anderson. Oh, God. Due to injury, the winner is by TKO, Uriah Hall. Assalamualaikum. Ketemu lagi dalam Syakir MMA. Buat yang tak kenal, nama saya Syakir, minat tegar UFC ataupun mixed martial arts. So, hari ni aku nak buat recap sikit UFC 261 yang berlangsung Ahad lepas lah untuk waktu Malaysia. Aku nak buat recap sikit lah dan review sikit tentang event UFC 261. Overall aku boleh bagi 5 star lah untuk event ni, sebab best tu dia punya event tu. Dari prelims sampai main card memang power nak mampus. Tapi yang prelims tu aku tengok satu match je sebenarnya. Aku tengok yang Randy Brown versus Alex Oliveira. Aku tengok yang tu, aku start tengok yang tu je lah. Sebab yang lain macam aku tak menggiurkan, tak menyelerakan lah at the first place. Tapi aku tahu lah semua best match untuk UFC 261 from main card to prelims kan. Tapi aku tengok ke prelims yang aku tengok ialah Alex Oliveira versus Randy Brown. Dia punya ending dia punya ni kan, dia punya rear naked choke by siapa nama tu, Randy Brown. Dia guna satu tangan je, dia cekik macam ni tak perlu dua tangan. Biasa kalau rear naked choke dia akan guna satu tangan lagi untuk support kan. Tapi dia guna satu tangan je untuk cekik dan Oliveira tap kan. So aku macam gila impress kan. Could be one of the potential lah untuk welterweight division top 15 lah aku rasa. So yeah, itu basically satu je prelims match yang aku tengok. The rest main card memang best gila. Aku tak tahu, UFC 261 ni macam ibarat horror movie lah, ataupun gore movie atau ala-ala macam Saw kan. Sebab the first two main card punya match dah macam horror lah tengok, sebab kaki patah semua kan. First Anthony Smith versus Jimmy Crute. Okay, Anthony Smith versus Jimmy Crute. In the end Anthony Smith menang sebab doctor stoppage. Aku agak kagum lah dengan Jimmy Crute sebab walaupun dia dah kena tendang kaki dia kan dekat bahagian belakang lutut, tapi still boleh wrestle Anthony Smith tau. Dia boleh, walaupun kaki dia dah lunyai macam tu, dia boleh take down. Banyak ke take down rasa 3 ke 4 kot. Kalau aku rasa first round tu Jimmy Crute menang lah, sebab dia control on the ground dan on the ground lah dia control. Dengan kaki macam tu dia boleh control lagi kan. Lepas tu nak masuk second round lah, dia let's go. Nah kaki dah ni kan, kaki dah lunyai kan. So doktor pun stop lah match tu dan kemenangan diberi kepada Anthony Smith lah. Dan kalau tak silap Anthony Smith tu dah menang 2 kali berturut-turut lah. So yelah, maksudnya Anthony Smith ranking mungkin tak berganjak lah, sebab Jimmy Crute pun tak menang, kalah. Dia akan remain at the 6th place at the light heavyweight punya division. So next siapa nama tu? Uriah Hall versus Chris Weidman. Ni lagi satu. Based on Dana White, Uriah Hall merupakan fighter pertama yang menang tanpa menyerang, tanpa melakukan apa-apa serangan lah. Maksudnya Chris Weidman dia sepak dan Chris Weidman sendiri yang patah kaki. So rasanya 17 saat saja perlawanan ni. Dan
lepas tu Chris Weidman terus dikejarkan ke hospital dan terus immediate surgery lah. Dan Uriah Hall menang free lah sebenarnya, tanpa melakukan apa-apa serangan. Dan Uriah Hall pun dah berapa kali lah turut kemenangan, 3 ke 4 tak silap. Sebelum ni dia menang lawan Anderson Silva, dan kali ni dia menang lawan Chris Weidman. 2 legend dia dah kalahkan. Dan congrats lah tu Uriah Hall. Aku minat kat dia punya kicking dia punya sepakan dia antara yang the best in middleweight division. So tak tahu what's next. Okay, next adalah siapa lawan? Valentina Shevchenko versus siapa nama tu? Jessica Andrade. Okay, so untuk match ni ramai orang fikir Valentina Shevchenko mungkin akan tergugat sikit, especially when it comes to jiu-jitsu lah. Sebab kalau striking memang Shevchenko Valentina yang akan dominate basically, sebab dia pun ada size dan reach yang besar juga lah, reach advantage dia. Tapi ternyata salah, dan dia dominate on the ground basically. Dia buat takedown dan on the ground pun dia control, dan last dia TKO lah siapa nama tu, Jessica Andrade kan. So rasanya dah tak ada lah kot kompetitor dekat flyweight division. Next tak tahu siapa yang akan inline untuk flyweight championship. Rasanya untuk perempuan flyweight dan featherweight dan juga bantamweight. Untuk women tak ada siapa lah yang boleh challenge. Yang aku rasa lah, yang tak memberi apa-apa saingan lah untuk diorang sebenarnya. Okay, next apa ini mengejutkan jugalah. Rose Namajunas dia KO Zhang Weili. Okay, aku agak terkejut sebenarnya bila Zhang Weili boleh KO macam tu kan. Sebab sebelum ni tak ada siapa, aku rasa tak pernah ada siapa yang boleh, tak ada siapa lah yang pernah KO Zhang Weili ni sebenarnya. Sebab Zhang Weili ni memang tough opponent sebenarnya. Dan itu adalah one of the biggest upset juga lah untuk match perempuan sebenarnya, selain Ronda Rousey kan. Quite vicious knockout dia. Sebenarnya unpredictable juga dia punya head kick tu sebenarnya. Aku ingat mula-mula kalau tengok slow motion, nampak macam dia tak buat head kick, mungkin body kick saja lah. Tapi tengok tu, power lah, teknik dia memang mantap lah. Dan aku tak sangka pula Zhang Weili boleh KO macam tu. And so tak tahu lah what's next for strawweight division. Tak sure. Mungkin tak tahu lah, saya tak tahu. Tapi Rose Namajunas dia the second, maksudnya ini dia menang strawweight championship buat kali kedua lah. Sebab dia pernah menang tahun 2017. So ini kali kedua dia menang. Okay, so tunggu dah lihat lah apa lepas ni kan. Okay, the last but not least, Kamaru Usman versus Jorge Masvidal. Ini pun best gak. Aku pun tak sangka lah Jorge Masvidal boleh kena KO macam tu. Sebab rasanya tak pernah kena KO dengan mana-mana opponent. Tapi very violent lah basically. Kamaru Usman very vicious. Aku ingat dia kemungkinan dia akan out wrestle Masvidal lah. Tapi gila lah. Dia punya nampak sangat striking dia dah mantap gila nak mampus lah. Dan aku tak sangka Jorge Masvidal boleh KO macam tu. Sebab dia pun, aku rasa dia tak pernah kena KO macam tu. Dan sebab dia seorang street fighter kan, dia ada mindset seorang fighter. Aku tak sangka dia kena KO macam tu. Jadinya
Aku tak sangka aku sebab aku sokong Masvidal kan. Kalau dia kalah sekalipun bukanlah secara KO lah sebenarnya. Mungkin dia akan bagi good performance sampai 5th round, tapi kena KO kan dengan Usman. So dahsyat lah, aku pun terkejut lah. So next, what's next for Usman? Okay, Usman sebenarnya UFC dah letak dah next opponent untuk Usman. Pemenang antara Usman dan Masvidal sebenarnya, tapi Usman menang. So next, Usman akan bertemu dengan Colby Covington lah. Colby Covington ni memang seorang trash talker, tapi bukan natural trash talker lah. Sebab dia start trash talk tahun 2017 macam tu. Dan yelah, dia orang pun pernah lawan sebenarnya sebelum ni, dan antara one of the underrated matches lah in the history of UFC. Sebab promotion dia macam sendu lah, tapi perlawanan dia memang best gila lah. Sebab macam tak henti-henti. Okay, pancing-pancing kan. So tu lah. So what's next for Usman? Colby Covington, lagi apa lagi? Dan sebenarnya tadi aku baca juga, mungkin Usman pun berminat untuk boxing dengan siapa nama tu, Jake Paul. Tapi aku rasa Jake Paul akan menang juga sebab Jake Paul tu besar sebenarnya, agak besar berbanding dengan Usman. Tapi Usman dia ada striking yang bagus. So tak tahu lah. Jake Paul waktu UFC 261 tu, Jake Paul dijemput juga, dan arena tu audience semua FU Jake Paul lah sebenarnya. So Jake Paul YouTuber ni kan. So tak tahu lah. So what's next? Tak tahulah. Untuk Masvidal mungkin dia akan lawan lagi, tapi mungkin lawan dengan ranking-ranking bawah kot, fighter-fighter. Sebenarnya match yang agak make sense untuk Masvidal adalah Nate Diaz lah. Nate Diaz, aku rasa pemenang Nate Diaz dan Leon Edwards, dia orang boleh pilih nak lawan Masvidal ataupun Usman. Sebenarnya aku rasa yang boleh memberi tentangan kepada Kamaru Usman lah, mungkin Leon Edwards lah. Sebab Leon Edwards, aku tak rasa dia pernah dikalahkan lah. Tapi kalau lawan dengan Kamaru Usman lawan Leon Edwards, Kamaru Usman akan out wrestle ni lah, Leon Edwards. Tapi tak tahu lah, sebab aku rasa Usman dia macam nak proof yang dia bukanlah fighter yang membosankan. Okay, dia nak jadi seorang yang power lah dari semua aspek kan, dari segi semua aspek. Contoh macam striking, aku rasa dia tak nak pamerkan sangat wrestling dia. Dia nak striking, dia nak tonjolkan striking dia lah. Dan dia nak strike dengan cara yang violent lah. So aku rasa itu saja untuk kali ni. Okay, jangan lupa like, share, subscribe Syakir MMA. Jumpa lagi. Assalamualaikum.